Häerzlech wëllkomm zu enger neier Ausgab vu Fall zu Fall no der Fuesvakanz. Haut kucke mer e bësselchen Urteeler a wéi se vollstreckt ginn. Wéi gesot, de Sproch seet, Recht hunn, Recht kréien. Wa mer eise Jugement hunn, deen eis Recht gëtt, deen e Mënsch condamnéiert, fir datt en eppes muss bezuelen oder sech iergendwéi muss exekutéieren, ass jo alles schéin a gutt. Mee dat ass e Stéck Pabeier. Dat heescht, do hunn ech nach laang net meng Suen oder nach laang net mäi Locataire raus oder nach laang net dat erreecht, wat de Jugement oder den Arrêt seet. An do wollte mer haut e bësse kucken, Wat kann ech da konkret maachen, wann de Géigner sech net wëll fräiwëlleg exekutéieren? Wéi kann ech en derzou zwéngen, datt en sech exekutéiert? Vläicht déi einfachste Situatioun, Mäi Géigner ass condamnéiert gi fir mir Suen ze bezuelen. Wat kann ech da genau maachen, fir datt ech dann och meng Sue kréien? Wéi s de ganz richteg sees, huet d'éischt emol probéiert een dann nach eng Kéier am Feinen, et mécht een en Dekont, seet ee, ma Dir sidd condamnéiert ginn, deen an dee Montant ze bezuelen, mat deenen an deenen Zënsen, mat deenen an deene Fräen, déi bis dohinner opgelaf sinn, déi Ieweschtkäschten. An da gëtt een där Persoun, deem Debiteur, nach eng Kéier eng Geleeënheet, fir fräiwëlleg ze iwwerweisen. Wann en dat net mécht, da muss een an d'Exekutioun goen. Dat heescht, Dat Stéck Pabeier, dat Urteel, do geet een op d'Geriicht an freet ee sech do, wat mer nennen d'grosse exécutoire oder op Däitsch die vollstreckbare Ausfertigung vun deem Urteel. Dat ass u sech d'Urteel an enger Fart an op där Fart steet Nous Henri ordonnons. Dat ass also am Numm vum Grand-Duc, wou déi Urteeler vollstreckt ginn, an zwar vun Dierwiechteren, Gerichtsvollzieher, Huissier de justice. Dat ass eng Professioun, déi do ass, fir dat ze maachen. Et gëtt der zwee oder dräi am Arrondissement Norden an dann eng ganz Partie méi am Zentrum a fir de Süden. Deen Dierwiechter huet dann dat Urteel a stellt dat Urteel zou. Dat heescht ganz konkret geet en, wa mer elo am Fall si vun engem zivilrechtlechen Urteel, geet e schellen un d'Dier, wou eng Persoun ugemellt ass oder wou eng Firma hire Siège huet an iwwergëtt dat Urteel. Dat heescht, en Dierwiechter aus dem Norden stellt am Norden zou an en Dierwiechter, deen am Arrondissement Lëtzebuerg ass, ass da fir de Rescht vum Land. Voilà, ganz genau, fir d'Stater an d'Escher Circonscriptioun. Mir hunn och Urteeler, déi net musse vum Dierwiechter zougestallt ginn. Déi gi vum Greffier zougestallt, vum Geriicht selwer notifiéiert. Dat heescht, de Greffier geet do bei d'Leit dohinner a stellt deenen dat zou? Nee, dat sinn Urteeler, déi gi mat Recommandé zougestallt. Dat ass virun allem de Fall bei Ordonnances de paiement, dat einfacht Mahnverfahren. Dat ass och de Fall am Bail à loyer. Och do ass et d'Geriicht, wat zoustellt. Dat ass och de Fall bei aarbechtsrechtleche Saachen. Och déi si jo virum Tribunal du Travail an deen ass um Niveau vun der Justice de paix. Par contre, wann elo ee mer méi wéi 10.000 Euro schëlleg ass an ech muss en usichen, dat ass dann um grousse Geriicht, um Bezierksgeriicht, um Tribunal d'arrondissement, an do ass et den Dierwiechter, deen d'Urteel selwer zoustellt. Doduerch, datt en zoustellt, kann en dann direkt d'Suen encaisséieren, oder wéi geet do déi ganz Prozedur, bis datt dann schlussendlech den Debiteur muss bezuelen? Do géif ech soen, dat hänkt dervun of, vu Fall zu Fall. Et gëtt Urteeler, déi sinn direkt vollstreckbar, nämlech dee Moment, wou den, wou d'Geriicht gesot huet, mir sprechen eng Exécution provisoire, dat heescht, déi vorläufig vollstreckbar, och wa géif Berufung kommen. Da sinn natierlech och déi vollstreckbar, wou d'Delaien ofgelaf sinn, dat heescht zum Beispill eng Ordonnance de paiement, déi zougestallt gouf duerch de Greffier, an déi 40 Deeg fir Appell ze maachen sinn eriwwer, mä dann kann een déi vollstrecken. An da si selbstverständlech vollstreckbar déi, déi an Appell gesprach ginn. Dat heescht, gëtt elo ee verurteelt mat 10.000 Euro ze bezuelen, dee geet awer an Appell, de Jugement gëtt confirméiert duerch en Arrêt vun der Cour supérieure, vun der Cour d'appel, dann ass deen Arrêt selbstverständlech direkt exécutoire. No där Zoustellung mécht den Dierwächter, wat mer nennen, wann et elo ëm Sue geet, e Commandement à toute fin, wou e seet, ma hei ass d'Ofrechnung, was de schëlleg bass, deen dote Betrag plus esou vill Zënsen, plus eventuell eng Indemnité de procédure, déi de Riichter gesprach huet, plus déi Dierwächtkäschten, déi bis dohinner opgelaf sinn, dat sinn dann d'Käschte vun der Assignatioun, d'Käschte vun der Zoustellung an d'Käschte vun dësem Commandement, seet en. An da seet en, dat muss de elo bezuele bannent engem ganz kuerzen Delai, soss kann exekutéiert ginn. Dat heescht, do kréien ech a sech eng leschte Chance fir ze soen, ech bezuelen dat och wierklech. Tëscht gi mee fräiwëlleg. Wann ech dat net maachen, da kréien ech, wéi op Däitsch gesot gëtt, de Kuckuck op alles gesat. Jo, déi éischt Aart a Weis fir ze vollstrecken ass effektiv d'Miwwel ze pfänden. Just datt zu Lëtzebuerg net e Kuckuck gepecht gëtt, dat gëtt et an Däitschland. Zu Lëtzebuerg ass dat esou, datt den Dierwiechter mat Zeien zesummen eng Lëscht mécht vun deene Miwwel, déi e saiséiert. E géif also soen, ma dee Comptoir hei saiséieren ech, da gëtt dat opgeschriwwen. A wann dann net bezuelt ass bis den allerleschten Dag, dee fir d'Stee festgeluecht ass, da ginn déi Saachen zwangsversteet an déi Sue ginn da geholl, fir déi Schold ze bezuelen. Du sees elo, deen Déngens hei géif opgeschriwwe ginn, wann deen dir da guer net gehéiert, mee e gehéiert mir. Jo, dat ass e groussen, dat ass e ganz grousse Problem. Also den Dierwächter kann am Prinzip alles saiséieren, wat op deeër Adress ass, wou deen, deen d'Sue schëlleg ass, ugemellt ass. Lo kënnt et ëmmer erëm vir, datt dat zum Beispill d'Kand ass vun den Elteren an et sinn den Elteren hir Miwwel, oder et ass d'Frëndin vum Jong an et sinn dem Jong seng Miwwelen. Da gëtt et zwou Méiglechkeeten, Entweder mir hunn et mat engem verstännegen Dierwächter ze dinn an dee seet, ma ech gleewen dat doten oder ech hu gutt Ursaachen, dat doten ze gleewen, an e schreift dann net op. Oder awer e seet, nee, du bass hei ugemellt, ech saiséieren alles, an da muss deen, deem et wierklech gehéiert, eng Opposition à saisie exécution maachen, dat heescht de Riichter dermat befaassen, datt en déi Saachen zréckkritt. Wéi geet déi Prozedur? Dat heescht, do muss ech awer da kënne beweisen iergendwéi, datt dat meng Miwwel sinn. Ech ka jo elo net einfach nëmme soen, majo, déi Miwwel gehéiere mir, déi kënnt Dir hei net saiséieren oder bei de Riichter goen a soen, ma déi Miwwel gehéiere mir. Jo, nee, einfach nëmme behaapte geet net. Et muss ee schonn entweder Piècen, dat ass natierlech am einfachsten, wann ee Piècen huet, déi beweisen, wann s du elo eng Pièce hues, datt s du dee Comptoir kaaft hues, dann ass dat däin, dann ass do iwwerhaapt kee Problem. Oder awer duerch d'Circonstancë geet et dorauser ervir. Bon, da gëtt et natierlech nach ganz aner Mëttele vun der Zwangsvollstreckung. Deen Titel, deen ech hunn, an esou nenne mer dat Urteel, wat endgülteg ass, kann ech eng Hypothéik aschreiwen op en Immeuble, wann een elo en Immeuble huet. Ech kann awer och eng Saisie maachen op Pai, wann en eng Pai huet, eng Saisie maachen op Pensioun, wann en eng Pensioun huet. Du sees Saisie sur salaire oder Saisie op seng Rent, mee wou weess ech dann, ob, ob mäin Debiteur schafft a wann e schafft, wou e schafft? Wéi ginn ech dat gewuer? Gëtt do och eng extra Prozedur? Jo, do gëtt eng extra Prozedur, effektiv. Ech ka beim Friddensriichter ufroen, fir autoriséiert ze ginn, datt de Centre commun, also d'Sozialversécherung, mer matdeelt, ob déi Persoun affiliéiert ass, ugemellt ass als Arbeitnehmer oder als Pensionnaire, a wa jo, bei wiem. Wann ech dann déi Ordonnanz hu vum Friddensriichter, déi mer dat erlaabt, Da schécken ech déi Ordonnanz op de Centre commun an da kréien ech zréck eng Fiche, wou steet, ma déi Persoun ass net affiliéiert, bon, Pech, dann ass näischt ze saiséieren do, oder si ass effektiv affiliéiert, an zwar beim Employeur SA vu Fall zu Fall. Voilà. Dann huelen ech eng Requête en saisie, en saisie salaire, déi ech alt nees eng Kéier un d'Friddensgeriicht, ëmmer un d'Friddensgeriicht, egal wat de Montant ass, adresséieren an dann autoriséiert de Riichter, am Fall wou en Urteel virläit, autoriséiert en ëmmer déi Saisie. Déi gëtt dann dem Employeur zougestallt oder der Pensiounskeess an déi muss dann d'Portion saisissable vum Loun oder vun der Pensioun zréckbehalen, bis datt d'Saisie validéiert gëtt. An déi Saisie gëtt ëmmer validéiert, wann een Urteel virläit, an da kritt de Créancier déi Suen ausbezuelt. An du sees déi Portion saisissable, dat heescht, ech kann net elo de ganzen, de ganze Salaire saiséieren, datt den Débiteur näischt méi praktesch huet fir ze liewen. Nee. Effektiv gëtt et eng Portioun, déi insaisissabel ass. Da gëtt et verschidden Tranchen, wou ech nëmme kann 10 Prozent vun deeër Tranche, 20 Prozent vun deeër Tranche, mee et muss ee wëssen, ab 1.500 Euro ass et Alles. An do kommen natierlech Leit an d'Labrenten, déi méi héich Paien oder Salairen hunn. Déi hu jo och entsprechend héich Verpflichtungen, Loyer, Remboursement. An do kann et dann geschéien, datt et op eemol guer net méi duergeet. Duerfir soll een et op kee Fall esou wäit komme loossen, wann et nëmmen iergendwéi méiglech ass. Well wa bis eng Saisie do läit, jo dann geet guer näischt méi. An dann hunn ech aner Scholden nees, déi ech net méi ka bezuelen, oder meng Bank kënnegt mer de Kredit an da kommen ech wierklech an Däiwelskich. Wann ech do dann déi Saisie maachen, dann ass dann eben de Patron oder d'Keess, déi déi d'Retenue mécht. Wann da lo méi där Saisien do sinn. Ass dann een eenzegen Créancier, deen déi Suen alleguerte kritt oder gëtt do iergendwéi opgedeelt? Wéi geet dat? Dat kënnt leider Gottes häufeg vir, wann ebe Leit an deen Däiwelskrees do kommen. An do gëtt effektiv proportionell zu deem, wat geschëlt ass, dat ënner verschidde Créanciere verdeelt, ausser et hätt een e privilegéierte Créancier, wat zum Beispill de Fall ass bei enger Pension alimentaire, déi geet virun deenen aneren. Virdrun has de gesot, net nëmmen de Mobilier, net nëmmen d'Paien et cetera kann ee saiséieren, et kann een och den Immeuble saiséiere vum Debiteur. Dat ass eppes, wat déi meeschte Leit net wëssen a wat ganz effikass ass, wann ech Suen anzedreiwen hunn. Ech schreiwe mat mengem Uerteel eng Hypothéik op den Immeuble an. Ob en Immeuble besteet, kann ech och gewuer ginn, well dat si Kadasterinformatiounen, déi ëffentlech sinn. Doduerch, datt ech ageschriwwen hunn, huet fir d'éischt emol de positiven Effekt, datt wann deen Immeuble géif verkaaft ginn, deen Notaire, deen déi Vente huet, mech uschreift a seet, Wat hutt Der ze kréien? Gitt Der mer e Levé vun där Hypothéik. Dat heescht, ech gi gewuer, wa mäin Debiteur deen Immeuble wëll veräusseren. An ech kann zeguer deen Immeuble saiséieren. Dat ass e bësselche méi eng komplizéiert Prozedur, do brauch een en Avoué, en Avocat avoué, wou ee seet, ech stellen nees e Commandement zou, déi Kéier ass dat e Commandement tendant à saisie immobilière, a wou ech dann no enger Rei vun Zoustellungen un déi verschidde Créancieren, déi ageschriwwen sinn, un den Ehepartner vu mengem Créancier an esou weider, eng Transkriptioun um Hypothekenamt, mee schlussendlech kënnt et dann zu engem Jugement, wou gesot gëtt, bannent 30 bis 40 Deeg vun deem Jugement hei un gëtt deen an deen Notaire kommettéiert, dat ass meeschtens den Notaire, deen ech ka wielen als Créancier, gëtt kommettéiert, fir den Immeuble zwangs ze versteeën. A wéi esou eng Zwangsstee an der Praxis funktionéiert, ech mengen, do bass du als Notaire besser gestiwwelt, fir eis dat ze erklären. Jo, vun der Zwangsstee selwer hier ass et a sech eng ganz strikt Prozedur. Bon, vläicht tëschent de Klammeren, et ginn zwou verschidde Prozeduren. Dat eent, dat ass, wann ech e Kredit bei enger Bank gemaach hunn, wann ech deen net zréckbezuelen, do hu mer méi eng kleng Prozedur. Oder dann eeben déi richteg Saisie immobilière, déi vum Tribunal ordonnéiert gëtt. Fundamental ass et esou, datt den Immeuble eng éischte Kéier an d'Stee kënnt, wou deen, deen do am meeschte bitt, den Zouschlag kritt. Mee do dernochert huet een awer nach en Delai vun normalerweis 8 Deeg, wou ee ka soen, oh, dat doten ass awer esou bëlleg iwwergaangen, ech maachen eng sougenannte Surenchère. Dat heescht, ech proposéieren, datt ech e Sechstel méi bidde wéi dat, wat zougeschloe ginn ass. Da muss ech och erëm duerch Dierwig do oder bei Deklaratioun beim Notaire dat deklaréieren, ech si bereet fir ee Sechstel méi ze ginn, an da kënnt et a sech enke zu engem zweeter Stee oder zum zweete Volet vun der Stee. An dann ass natierlech dat, wou do zougeschloe gëtt, dat ass dann awer definitiv. Voilà. Dat ass dann definitiv, also entweder well keng Surenchère do ass oder et war eng do, mee et ass eben zu enger zweeter Stee komm. An dann huet ee ganz oft de Problem, datt deen, deen déi Sue schëlleg war, nach ëmmer an deem Haus sëtzt. An do muss dann eng Requête gemaach ginn. Alt nees eng vun de Friddensriichter, en occupation sans droit ni titre nenne mer dat, wou deen da verurteelt gëtt, fir aus deem Haus erauszeplënneren, fir datt deen, deen d'Haus gesteet huet, dann och wierklech d'Jouissance huet, och wierklech kann dohinner, sief et wunne goen, sief et et verlounen. Dat ass also eng ganz laangwiereg Prozedur, mee si huet awer d'Wierkung, dat mierke mer ëmmer erëm, wa mer Saisie immobilière maachen, datt ganz oft bezuelt gëtt virun der Stee. Op eemol tauche Suen op, déi bis dohinner net do waren. Et huet een de gudde Monni fonnt, et huet een de gudde Monni fonnt, deen engem déi Sue léint oder soss iergendwéi dat Geld mobiliséiert. Oder awer, wa wierklech een extrem zéi ass, mä spéitstens duerch d'Zwangsstee vum Haus komme Suen eran. Du schwätze grad vun den Occupants sans droit ni titre. Eng ähnlech Situatioun gëtt et jo eigentlech och, wann een e Jugement kritt bei à loyer, wou gesot gëtt, majo, de Locataire muss eraus, well en säi Loyer net bezuelt huet oder well en seng Obligatioune violéiert huet. Och do, wann de Locataire net fräiwëlleg erausgeet, ass et jo dann och den Dierwächter, dee sech a sech muss dodrëms këmmere fir en, op Lëtzebuergesch gesot, op d'Strooss ze sëtzen. Jo, leider Gottes ass dat esou. Effektiv gëtt et jo Urteeler, déi zu eppes aneschtem verurteelen, wéi einfach nëmmen ze bezuelen. Wéi elo, huele mer dann d'Beispill, d'Locatairen, déi condamnéiert ginn, erauszegoen, en Déguerpissement. An do muss den Dierwächter sech drëm këmmeren. An dat ass guer net esou einfach, well do si jo Miwwel, déi mussen erausgeholl ginn. Do gëtt et e Gesetz, wat seet, d'Gemeng muss déi en charge huelen. Dat heescht, den Dierwächter muss mat der Gemeng schwätzen, soen, wou ass Ären Depot oder schafft Dir mat enger Firma, wou déi Miwwel deposéiert ginn. E muss Aarbechter besuergen, déi déi Miwwel konkret eraushuelen, well et ass jo net den Dierwächter eleng, deen de Piano kann droen. Maja, dat ass also e ganzen, e ganzen Opwand, effektiv. A ganz vill vun eisen Dierwächter sinn dagdeeglech hautdesdaags am Gaang, esou Exécutions forcéen ze maachen, déi jo bestëmmt dee méi trauregen Aspekt vun hirem Beruff sinn, well et eben ëmmer méi Locataire gëtt, déi et effektiv esou wäit komme loossen. Heiansdo sinn dann och Miwwel do, déi esou vill wäert sinn, datt se versteet gi, sief et op der Plaz oder sief et an der Salle de vente, fir dann ebe bäizedroen zu där Schold, déi jo besteet fir dee Loyer, deen net, deen net bezuelt ginn ass. Schold, Loyer net bezuelt, si mer erëm bei der Créance monétaire, Suen, déi geschëlt sinn. Saisie immobilière, Saisie immobilière, et gëtt awer nach eng drëtt Kategorie vu Saisie, déi ech ka maachen, Ech kann engem Konte spären. Jo, ech ka fundamental mäin Urteel op all Aart a Weise vollstrecken. Ech kann alles saiséieren, wat déi Persoun huet. An zu deem, wat déi Persoun huet, gëllt natierlech, zielt och e Bankkont, dee se huet. Dat heescht, mat mengem Urteel kann ech bei der Bank saiséieren a soen, Gitt mer alles, wat Der deeër Persoun schëlleg sidd. Ech kann och eng aner Créance saiséieren. Et ass en aneren mengem Debiteur Sue schëlleg, ma da kann ech bei dee goen a soen, ech saiséieren dat, wat s du him schëlleg bass, well hien ass mir eppes schëlleg. Dat sinn alles Prozeduren, déi ee ka maachen. Doriwwer kläert en Dierwiechter oder och en Affekot selbstverständlech ëmmer gären op. Du schwätz déi ganzen Zäit Dierwiechter, Affekot, Saisie, zoustellen. Notaire. Notaire, dat ass nach dee bëllegsten dovunner. Nee, wat kascht dat alles? Wivill, mat wivill Käschten sinn all déi Prozedure verbonnen? Bon, dat ass de gréisste Problem. Déi Käschte sinn zu Laaschte vun deem, deen d'Sue schëlleg ass, in fine. Mee de Problem ass, wann dee keng huet a wann all meng Moossnamen, déi ech ergräifen, zu näischt féieren, well e keng Miwwel huet, déi eppes wäert sinn, well e kee Bankkont huet, e geet net schaffen, huet keen Haus, jo iergendwann eng Kéier muss ech feststellen, zumindest elo an dësem Moment kréien ech dat Urteel net vollstreckt. An da bleift natierlech dee Client, dee beoptraagt huet, op deene Käschte sëtzen. Dat si beim Dierwiechter Käschte vun Zoustellungen, Käschte vu Saisien, eventuell Käschte vun Transport vu Miwwelen, d'Käschte vum Déguerpissement, wou mer virdru gesot hunn, déi Aarbechter, déi dat konkret erausdroen, an natierlech och d'Käschte vum Affekot, d'Honorairë vum Affekot, deen dat alles orchestréiert, organiséiert. Och dee wëll jo bezuelt gi fir seng Aarbecht. Bei der Saisie immobilière ass et méi einfach, do sinn déi Käschte privilegiéiert, dat heescht wat erauskënnt bei der Stee vum Appartement oder vum Haus oder vum Terrain, vum Bësch, wat och ëmmer, do hëlt den Notaire fir d'alleréischt déi Fräen, déi en hat, fir déi Stee z'organiséieren, respektiv och dem Affekot seng Dierwiechtschkäschte fir zu deem Urteel ze gelaangen. Mee et muss ee feststellen, at the end of the day gëtt et Urteeler, wou mer gewonnen hunn an déi mer net vollstreckt kréien. Et muss een awer och soen, heiansdo muss ee Gedold hunn, och dat hate mer schonn, datt bei engem einfach näischt ze huele war an näischt ze huele war an da maache mer all 6 Méint oder all 12 Méint oder all zwéi Joer awer emol nees eng Recherche beim Centre commun iwwer Autorisatioun vum Friddensriichter an hei elei op eemol ass deen an der Pensioun an mer hunn eng Pensioun, déi mer kënnen saiséieren. Oder en huet geierft, en huet een Haus geierft an elo hu mer en Immeuble, wou mer kënnen eng Hypothéik androen. Duerfir soll een d'Bengel net ëmmer ze schnell bei d'Tromm leeën an et gëtt duerchaus Fäll, wou ee ka soen, ma et ass derwäert, datt mer deen Dossier en suspens halen an regelméisseg emol Nofuerschunge maachen, well iergendwann ass da vläicht e Retour à meilleure fortune an da kritt een déi Suen. An domadde wier mer schonn nees um Enn ukomm vun eiser Sendung. Mir sinn wéi ëmmer extrem frou, datt der eis nokuckt. Mir hoffen, et war informativ fir iech, dir hutt eppes geléiert a mir freeën eis wierklech drop, wann der nees aschalt, wann et heescht Vu Fall zu Fall.